En una carta se expresa de Zamora a Luciano Parra días después de la revuelta. Fallecido 26 de febrero de 1847. Te pido, amigo valiente, para continuar la batalla, que convoques a más gente para acabar con el león de Payara. ¡Campesino! Los nuestros salieron triunfando, solo 5 heridos y muertos eran 2. Eran 10:30 en Palo
General Ezequiel Zamora, general del pueblo soberano. No solamente por ahora, sino para siempre usted y su ejemplo contará con este soldado y con este pueblo.